إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 69 paling bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' 'ulumihi fid dharain amin. Nomor 8 daripada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada putri beliau yaitu Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha. Ujar Nabi berwasiat, wahai Fatimah, tiadalah wanita yang tersenyum di hadapan suami melainkan Allah memandangnya dengan pandangan penuh kasih sayang. Jadi bila istri dia tersenyum menunjukkan rasa senang bahagia di hadapan laki dengan cara tersenyum di hadapan laki, itu Allah pasti memandang perempuan tersebut dengan pandangan rahmat, dengan pandangan kasih sayang. Jadi lamun pian hendak disayangi Tuhan, maka sering-seringlah tersenyum di hadapan laki. Jangan merangut. Ya, taporihing to kada bayar juga. Eta. Kada ngalih juga. Muha aja. Pupuk muha aja taporihing. Nah, lawan juga orang nang katuju taporihing ini awit muda. Artinya kada penyarikan. Lawan juga taporihing ini adalah ibadah. Jangankan taporihing lawan laki, taporihing lawan kawan aja sudah sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Senyumnya engkau di hadapan saudara engkau itu seperti dapat pahala sedekah. Halaman 70 halaman 70. Nah, jadi lawan laki bagi nabi si laki nih, jangan cemberut, jangan merangut. Bila merangut di hadapan laki itu Tuhan sarik. Mun senyum di hadapan laki Tuhan senang dan sayang. Nah, amun Tuhan sayang, Tuhan senang, maka masuk surga dapatlah bola, dapatlah tegelan. Kalau dapat. Kemudian wasiat Rasulullah kepada Siti Fatimah, sebenarnya kepada Siti Fatimah, tapi hakikatnya kepada seluruh umat sidin
terutama buhan nang bebinian nang beisalaki. Wahai Fatimah, tiadalah wanita yang membentangkan alas tidur untuk suami dengan senang hati, melainkan malaikat yang memanggil dari langit, menyeru wanita itu untuk menyaksikan pahala amalnya. Dan Allah mengampuni dosa-dosanya perempuan itu yang telah lalu, dosa yang telah lalu, dan yang akan datang, dosa yang akan datang. Jadi bila laki yang biasanya guring ditilam lah atau di lantai kan, usahakan guring pakai alas tidur. Mun kada dibisi tilam barang tikar kan. Nabi Muhammad sidin guring di atas tikar yang teranyam dari daun pelapah kurma. Jadi bila sidin bangun itu bubalar awak sidin karena lembut kulit Rasulullah. Jadi bila laki hendak guring disiapkan tempat tidur laki, diamparakan ulas tilamnya. Jangan kada ulas tilam. Nah, mengamparakan ulas tilam kita, tapi dengan hati yang senang lah. Jangan merasa terpaksa. Dengan hati yang senang berarti itu hatinya mengharapkan ridha Allah. Karena sudah tahu bang pahalanya. Pahalanya apa? Malaikat memanggil dari langit menyuruh wanita itu, artinya pahalanya bonal benar bebinian aja. Bahasa kita nyata. Malaikat menyaksikan pahala amal yang mengamparakan ulas tilam itu gonol benar. Tuhan pulang mengampuni dosa-dosanya, dosa nang lalu dulu, dosa nang akan datang. Ini gawian dalam rumah tangga ini. Nah, mengamparakan. Kalau perlu bila jangan sampai sebulan tapasakan ulas tilamnya, tapasakan ulas bantalnya, ulas gegulingnya, saya disiapkan amonnya benyamuk, apalagi musim hujan benyamuk, likitakan obat nyamuknya atau obat nyamuk nang dicocok listrik nih lah, nang kada pakai asap. Pokoknya untuk kenyamanan laki pian berusaha itu dicatat amal ibadah terus, dicatat amal soleh terus. Nah kita, apalagi misalnya sebelum tidur mengganti bebandiran. Nah bebandiran, tapi bebandirannya jangan mengoyak orang, bebandiran yang baik-baik aja. Kemudian yang ke-10, wasiat Nabi kepada Fatimah. Wahai Fatimah, tiadalah wanita yang meminyaki kepala suami dan jenggotnya serta mencukur kumisnya. Nah, ini amon laki ketujuh berminyak kambut. Amon laki ketujuh janggutnya berminyak. Tapi amon laki kalau ketujuh usah. Ada usah. Serta mencukur kumisnya, ya laki sesingotku panjang dah nah. Tolong pang guntingakan, cukurakan am lakinya kada katuju, artinya aku jijik seorang ngurus kumis jangan. Nah, dan memotong kukunya memotong kuku laki berpahala gunol juga dah. Pacangnya nah. Melainkan Allah memberi perempuan itu minuman kepadanya dari arak yang dilap dalam kurung dikemas indah, kena maksudnya di surga, yang didatangkan dari sungai-sungai surga. Inya minum arak di surga itu kada dilarang lagi. Kalau minum arak di dunia ini dilarang karena sejenis minuman yang memabukkan. Tapi kalau di surga itu arak itu tidak memabukkan. Arak itu boleh diminum di surga, bahkan ada sungainya.
sungai susu, sungai madu, sungai arak, sungai banyu biasa ada mengalir di sungainya. Nah, perempuan yang meminyaki rambut suami masuk kepala itu rambut, jenggotnya, kumisnya dicukurkan, dirapikannya, memotong kukunya. Nah, itu akan diberikan kepada perempuan itu arak yang dikemas indah yang didatangkan dari sungai-sungai surga. Dan Allah mempermudah sakaratul maut baginya kan. Mempermudah sakaratul maut perempuan itu. Jadi lamun hendak meninggalnya tuh nyaman kada tapi ngalih. Proses sakaratul maut itu proses berpisahnya antara roh dan jasad kada tapi ngalih. Nah, itu takon ya dulu abahnya, kawakah abahnya ulun nang minyakakan kepala pian. Ulun nang meminyakkan janggut pian artinya merapikan. Mun laki kada katuju di minyaki barang disuruyakan kah? Dirapikan kah? Karena ulun mendengar pang di pengajian pahalanya gonol benar ya. Ayo aja laki yang gitu, silahkan aja nah. Nah, kokopian panjangnya sudah. Nah, ulun motong akan. Nah, apalagi motong koko itu bagusnya hari Senin, hari Kamis, hari Jumat. Ini kan hari ini hari Senin, nah bagus. Senin, Kamis, Jumat sunatnya. Nah, supaya mempermudah sakaratul maut baginya, serta dia menjumpai kuburnya berupa pertamanan dari petamanan surga. Jadi kina inya sudah meninggal dunia di kuburnya itu menjadi taman surga baginya. Artinya dalam kubur sudah merasakan kenikmatan surga. Artinya di kuburnya kada disiksa. Ada disiksa. Ini sebagian aja boleh nang disebutkan nang sini sebenarnya nang menyamani laki itu banyak, memudahkan laki itu banyak. Mengotakkan nasi itu kan masuk. Mun perlu menyuapi kamuntongnya kan meminumi. Mantap lagi dah. Dan Allah menetapkan baginya bebas dari siksa neraka. Serta dapat melintasi as-siratus siratul mustaqim. Titian yang di bawahnya itu neraka, titian menuju surga. Namanya as-siratul mustaqim. Naiknya jar 500 tahun perjalanan. Dia datarnya 500 tahun, turunnya 500 tahun perjalanan. Artinya Allah sebenarnya sampai ke surga. Tapi kalau perempuan yang disebutkan dalam kisah ini itu dapat melintasi as-sirat dengan selamat. Ada yang mengatakan cepat seperti kilat sampai sudah ke dalam surga. Nyaman aja kalau gawian ini kadang berat-berat kelak. Kadang alih kalau mengamparakan ulas tilam tadi di atas tilam kada sampai berkilo-kilo lah. Ulas tilam itu kada sampai boyo lah. Nah, mudah-mudah aja nih pahalanya gua gonol-gonol. Pengertian rahib makhtum. Nah, jadi arak yang dikemas dengan indah itu bahasa Arab ar-rahiqul makhtum, rahik makhtum. Nah, itu apa? Arak yang dilak adalah arak yang sangat jernih dan masih tertutup, belum dibuka oleh siapapun. Dan arak yang dilak itu lebih mulia daripada yang mengalir di sungai. Karena ada di sungai surga itu ada sungai arak. Nang bebotol misalnya, nang dikemas sebelum dibuka lagi itu lebih nyaman, lebih bagusnya minum arak di surga itu kada memabukkan dan nyaman. Ini di surga itu kan ada yang dilarang, keberadaan halal.
Sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menerangkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Idza ghasalatil mar'atu thiyaba zawjiha kataballahu laha alfa hasanatin wa ghafara laha alfa sayyi'atin wa rafa'a laha alfa darajatin wastaghfara laha kullu syai'in tal'at 'alaihi syamsu." Artinya, apabila seorang istri mencuci pakaian suami, batu tapas, menapasakan baju salawar, tapi pokoknya pakaian suami, tapi jarang pahalanya, maka Allah menetapkan baginya 1000 kebaikan. Sabuting baju 1000 kebaikan, 2 buting baju 2000 kebaikan pahala dapat, 3 buting baju 3000 pahala kebaikan. Banyak mana pahalanya ini, beribu-ribu nih. Batu pulang sebuting baju ditapas mengampuni 1000 kejelekan, dosa maksudnya. 1000 dosa diampuni hanya sebuting baju, sebuting pakaian, mengangkat baginya 1000 derajat bisi tetal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu perempuan, sehingga nanti dia dicap sebagai perempuan yang solehah, perempuan yang ahli surga, karena ini bisi tetal di surga. 1000 derajat dia tetal, hanya sebuting pakaiannya ya. Dan seluruh apa saja yang terkena sinar matahari memohonkan ampun kepadanya. Apa yang disinari oleh matahari di alam semesta nih? Bendanya banyak loh. Itu sebenarnya itu memintakan ampun kepada Allah. Ya Allah, jadinya ampuni perempuan yang ketujuh bertetapas menapasakan pakaian suami, walaupun pakai mesin cuci. Nyaman lagi pakai mesin cuci kan, tinggal timbai mesin cuci, berarti banyak, berarti deterjen. Cuman bulah kalau pakaiannya itu ada benda najis seperti bekas kami, bekas tahi kan, dibuangin dulu tahinya ya Allah di luar. Jangan tahinya itu dibuat dalam mesin cuci juga. Nah, kalau tahi benda aja dibuangin. Kalau kami kering, biasanya tuh 4 juga baju kekanakan. Tapi orang tua bisa ikut kami. Nah, jadi supaya menghilangkan najis, caranya dibuangi dulu najisnya. Caranya kayak ini. Kan di dalam mesin cuci kita yang di rumah kok, itu kayaknya kalau kita isi banyunya tuh kada sampai 2 polah. 2 polah yang 216 liter. Mesin cuci kita halus saja kita hibaki, mesin cuci kita tuh kada sampai 2 polah. Itu dianggap banyu itu sedikit. Jadi lamun banyu itu kada sampai 2 polah, sedangkan pakaian ini najis seperti kami keren atau sudah darah kan, itu pakaian berdulu lah. Anak dalam mesin cuci hanya banyu dimasukkan dulu jangan kayak ini banyu berdulu hanyar pakaian yang najis itu jadi najis berataan. Pakaian yang najis biasanya sebuting aja. Pakaian yang kada najis 10 tuh terjangkit kena najis. Jadi Pak nih kalau pakaian najis, amun pakaian tuh kada najis kada jadi masalah. Banyu berdulu hanya pakaian yang ada najis. Kalau pakaian itu najis, misalnya ada bekas kami, buat dulu pakaiannya ke dalam mesin cuci, belum ada banyu tuh, banyu baru deh. Nah, jadi kita buat ya banyu yang biasanya mulai keran, pakai selang kalau dah mesin cuci.
buati sudah pakaian bedolon teh buati banyu pakaian menajis bedolon ya buati banyu beduli sampai menggenang. Kalau kita tekan tuh tinggalan pakaiannya tinggalan menggenang tenggelam. Nah bila sudah tenggelam maka kita putar pakai tangan enggak kita gerakkan atau bisa juga kita putar pakai mesinnya atau putar orangnya tah. Walaupun berputarnya satu mat aja, sekali putar, 2 kali putar, 3 kali putar gitu. Sudah kita yang lagi putar, kita buang bajunya. Ada pembuangannya itu kita buangnya sampai habis bajunya itu menghilangkan najis. Imbahnya tuh pian tasarahe lagi imbah sudah hilang najisnya hendak pakai sabun nggak lagi kita bahasa pulang berarti manu banyu tuh kesan menyampuni ya lah. Jadi caranya tuh dibuang dulu dari najisnya, jangan biarlah pakaian itu bernajis. Buat dalam apa mesin cuci, buat di deterjen, buat di banyu, lalu diharum, itu namanya membuangi najis bukan dengan banyu mutlak lagi. Itu namanya membuangi najis dengan banyu sabun, itu kada sah, ada terangkat najis itu. Jadi membuangi najis itu harus dengan air mutlak, air semata-mata air, jangan air sabun. Amonnya nang dibuati pakaian, dibuati banyu, dibuati deterjen, itu namanya bernajis. Saya sebenarnya tuh itu kada terangkat najisnya, kada terbuang, kada terangkat najisnya, mengangkat najis, menghilangkan najis itu harus dengan banyu mutlak, semata-mata banyu. Jangan bercampur dengan hal lain. Namun sudah tadi bercampur dengan banyu sabun itu. Nah, jadi ulangi sekali lagi. Bila pakai ini, amunnya pakaian bernajis, amun pakaian kada najis kada jadi masalah. Biar banyu bedolong, hanya pakaian kada najis kada jadi masalah, kada ada najis. Ini kalau ada najis dibuang dulu najisnya. Amun kada kayak itu biarlah manu tuh. Misalnya ini contoh nang salah. Biar ada misalnya cawat misalnya. Nah bekas najis buat juga situ. Mukana ada juga mendapat mukana ini kan najis yang berus itu. Tapi baju berdahulu misalnya baju berdahulu buat cawat yang menajis buat mukana. Tapi baju berdahulu tadi. Oh halwai itu kan jadi najis berarti tak maksud mukana itu kan najis juga. Maka pulang deterjen. Oh malu lawan benajisan kita. Benajisan ada mangkat najis tah. Nah jadi dibuangi dulu najisnya. Dibuangi dulu najisnya. Ulangi sekali lagi. Jadi ulangi saya ada paham lagi dianyaki lah. Bila pakaian itu menajis berdahulu buat dalam mesin cuci. Ini kisahnya bajunya kurang dari 2 belah Pak. Lain misalnya biar ke bata napas di sungai, biar berludi pakaiannya, bajunya banyak, bajunya lebih daripada 2 belah ada pacangan menajis sungai, bajunya banyak, ada apa-apa pakaian berludi. Ini kalau bajunya sedikit, itu pakaian berdulu. Banyu nang mendatangi najis, jangan najis nang mendatangi banyu. Itu benajis banyu nang kurang daripada 2 kolam enggak. Jadi amun banyunya kurang daripada 2 kolam, mesin cuci itu kasih dikit aja banyunya sampai 216 liter sampai itu si banyu mendatangi nang benda najis itu nang menghilangkan najis. Tapi setelah dibuangi Bang banyunya sudah diputarnya kan setelah sampai menggenang. Jadi diputarnya tahu tangan kita kalau memutar lalu dibuang banyunya tuh tangkat najisnya mau imbah tangkat najisnya tuh biar langsung didedegin ada pakai sabun-sabunan sudah tangkat najisnya nya sabun tuh kan menghilangkan najis nang menghilangkan najis tuh air nang mutlak air nang kada bercampur sabun.
Aku aja kada bisi mesin cuci di rumah. Aku biasanya baca tapas digadur karena sama aja juga. Pian kada bisi mesin cuci itu cara membuangin najisnya. Mun di sungai nyaman aja kan, culuk ke sungai, angkat hilang sudah najisnya. Amunnya digador, buat dulu pakaian dalam gador, nah kada di banyu lagi, belum ada banyu. Hanya banyu tumpahi, air mutlak tumpahi ke pakaian itu sampai menggenang pakaian itu, sampai namun kita tikit tinggalan pakaian itu, lalu kita putarai, kita gerak-gerakan, kita putar sampai anggaplah 2 kali 3 kali putar, imah tuh buang banyunya itu tak angkat sudah najis, artinya hilang sudah najisnya. Mbah tuh pian mun kada menajis lagi, pian caranya bertapas kayak apa, gayanya sudah anak pian sabuni, pian pukul lagi, ada jadi masalah lagi. Ini bicara masalah membuang najis bang. Masalah bertapas tuh gaya pian masalah aja, sudah hilang najisnya tuh banyu, dulu sabun, hanya pakaian. Membantu pakaian kadulung sabun hanya banyu aja masalah, atau biasanya sabun bedulung hanya pakaian hanya banyu, terserah, yang penting cara menghilangkan najisnya kayak apa dulu. Nah itu nya ada juga gini pula nang sejenis mesin cuci itu kayak ini, buat baju di situ, buat deterjen sabun di situ, nya motor surang mengaringkan surang kena sekali aja lah diambil langsung dijamur. Itu di mana membuangin najisnya? Ada kalau mesin cuci nang berputar itu, mau putar loh, dan kita kalau melihat mulai samping, amun ulun mesin cucinya nang mulai atas ya bang membuatnya. Ada kalau mesin cuci nang mulai higa kayak lamari, buat situ, baju nang menajis, buat jual di situ, deterjennya tahu di mulai atas kan mulai bawah membuatnya tuh, batu tutup kan, baju masukkan, putar, muter sorangnya tuh, kena mengeringkan sorang, kena ada ujar ya bang, ini bisi, imbah tuh sudah selesai karing sorang, pengeringnya bukai, dede di mana membuangin najisnya? Itu seandainya pakaian nang benajisnya sebuting aja tah. Nang pakaian kada najis misalnya 10 timbul nang 10 itu kada najis pada saat pian misalnya nang 4 di situ juga menapas mau kena di mesin cuci nang sekaligus memutar mengeringkan mau karena pian ini bawa sembahyangnya nak tak bawa najis, sembahyang ada sah kayak itu caranya. Adakah pian mesin cuci nang kayak itu kinanya kada ada lah yang amun bisi kayak itu juga kau aja caranya diubah, artinya dibuangi dulu najisnya di luar, kalau di baskom kan dulu dibilas kan dulu dengan air mutlak, sudah angkat najisnya dibuang banyunya, tangkat ya yuhal pakai mesin cuci nang langsung memutar langsung mengering, penting dibuangin dulu najisnya. Dikira kita kan asa batapas aja deh. Amun kada tahu ilmunya kada tak angkat najis. Pian dolah di pelatar beenguan ayam atau ayam tetangga kah. Berjalan kalau ke pelatar pian behera ayam nih. Behera. Amun pian membuangi dengan sekedar mengambil kalaras pisang aja memalit membuang, atau mengambil tisu aja memalit membuang. Ini apa namanya, tahi ayam tuh, maka tahi ayam tuh basah saya berikin dia dintai. Itu bakasnya tuh pian kada mau hilang najis itu kecuali dengan air mutlak. Amun sekadar memalit aja hilang sudah nang bendanya, buang dilihat karena bakasnya tuh ada disimbol dengan banyu, itu belawasan jadi benajis di situ. Amun pian membuang aja pakai tisu, kayak cacak kah kayak ayam lah, pakai tisu aja buang aja sudah, bakasnya tuh kan bekas basah tuh berikit tuh di lantai,
Amun pian kena imbah beuduk misalnya berjalan batisnya basah, bejajak pas jajak najis itu tuh berikan najis itu ke batisnya tabawa sembahyang, tabawa najis. Jadi najis itu kada kau hilang kecuali dengan air. Kecuali orang beristinja boleh dengan selain air. Kita telah bahira bakami itu boleh dengan banyu. Kita bebasuh bahira basuh bakami tak boleh dengan batu tanpa air boleh dengan batu kan dikarikakan di kulit kita membuangi benda tak. Atau seumpama batu tuh kayak tisu, nah tisu kering. Nang abdalnya dengan batu dulu baru dengan air digabung keduanya, dengan batu dulu hanya dengan air. Itu kalau beristinja boleh tanpa air seperti menggunakan batu. Tapi kalau menghilangkan najis yang bukan di tempat kita beristinja, contohnya kalau di lantai, di pakaian itu kada mau tak angkat najis itu, kada mau hilang najis kecuali dengan air mutlak. Jadi nang kayak tahe ayam tadi itu harus disimbol tuh pakai banyu dah. Nang yang sisanya dah, adapun nang bendanya toh kita kuirai dulu pakai tisu buang. Nah nang bakasnya itu simbol pakai banyu dah. Anyar hilang najisnya. Sama juga biar teh cacak gugur ke kelamit. Teh cacak gugur ke kelamit, maka hanya aja misalnya, berarti masih basah tak? Amun kita sekedar pakai tisu aja deh, pakai tisu aja, itu belum tangkar lagi najisnya masih ada tak? Jadi harus dengan air kah atau lap pian basahi, hanya pian lap pakai kain basah hanya tak akan najisnya. Atau bisa juga tahi cacaknya lawas sudah berarti kering dah kita buangi, kita sebuih tahi cacaknya itu masih ada tertinggal najisnya di situ. Jadi harus dilap kena pakai kain basah, artinya dengan air juga, kain basah itu dengan air hanyalah tak angkat najis. Khawatirnya amun kada pakai air, kada pakai kain basah, walaupun bendanya sudah hilang, cuman bekas najis itu masih ada. Kalau bina kita narayana batis basah, bajajak, tajajak, nang bekas nang tajajak tuh karena najis batis kita. Membawa sembahyang bisa tambahan najis kita sembahyang. Nah kita. Jadi lamun kita bahera bakami kawah aja tuh beristinya dengan batu atau dengan tisu, ada pakai air boleh walaupun ada air, tapi asal najisnya tuh di situ aja, ada kemana-mana. Paham lah maksudnya? Nih misalnya lubang burit nih, kita behera biasanya behera paras, ada bocor, itu kayaknya di situ aja, ada kemana-mana. Nah itu kalau ditisui atau pakai batu boleh, kada pakai menyosah istrinya. Tapi kalau najisnya sudah kemana-mana, biasanya tahi bocor, prak ya, itu karena paha, karena pipi burit. Nah nang karena paha, karena pipi burit itu kada kawa pakai batu, itu harus kan pakai air. Amun sudah melalar kemana-mana banyu atau najisnya tuh, itu kada kawa pakai batu, pakai tisu, itu harus pakai air, pakai